lecture, un bout de lecture qui vient de la performance éco-poétique intitulée Cacao Mania. Le baobab. Ce matin, je me suis levé très tôt pour saisir la beauté de tes mots de silence, rythmés par ce vent psalmodien que projette ton aura. Dans toute ta somptuosité parfaite, je t'ai regardé droit dans les yeux comme au début de mon enfance intrinsèque. L'après-midi venu, je me suis étalé sur ta base ombragée par tes dessins solaires. J'ai embrassé ta terre matrice et je me suis endormi jusqu'à la nuit. L'âme de mon corps est née à 3 reprises et mon esprit a transcendé la connaissance interdite. Les grandes longévités font de toi le plus grand des êtres, le seul qui tutoie l'ombre des ancêtres, l'apogée des cieux au voyage astro. De même que l'éléphant est le plus grand des animaux terrestres, la baleine reine des eaux, tu es le roi de l'espèce végétale, le seul conquérant assidu des soleils tranchants. Le seul conquérant assidu des soleils tranchants. Ce matin, je t'entends encore solfier des cantiques d'élévation orbitale. J'ouvre mon regard grand vers ta demeure aux 1000 feuilles armées de soleil concentré. Sous tes immenses branches tendues à l'échelle universelle, l'image des grands ponts s'élance vers chacun de nous. Mais souvent, lorsque je te fixe ardemment, à cœur contre cœur, il m'arrive encore de déceler des 3000 visages de sérénité. Oh, baobab bien mouni, détenteur des syllabes secrètes, nous avons bu des soupes d'écorce et nous en sommes rajeunis avec des mœurs immunisées. Ta source vitale étant la même que la mienne, étant la même que la tienne, étant la même que celle du petit homme, tu dois en savoir plus à propos de nos origines souterraines. Et tu deviens le poumon de la planète, le souffle de la parole, la langue de l'oxygène, entrailles célestes, maturité vertébrale et divine poésie, baobab des premiers firmaments, nos dissidentes cendres te resteront à jamais consacrés, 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 consacrés. Libellules éventrées, le rituel de la fève, la tyrannie de leur vers, onomatopée du serpent à plumes, la tribu du Tobassi, tête de feu, lettres initiatiques, l'enfant écorce, à chair de regret, Chocomambo, le dîner des dieux, le testament de la ruse, masque vin esprit de Rambo, baiser mortel de Masmat et la main sur le cœur. Noces des Afriques et mangroves dénudées, aux fauves venimeuses et claquements d'ossements, solennelle verticalité crépue, soleil noir 13 fois amputé, épitaphe de sang travesti, litanie de saintes rivières en fleuve brûlé, octogone des forêts aux 100 racines égorgées. La semaine
précédant le grand jour de vente était généralement plus paisible. Les villageois traînaient torse nu devant les maisons et remuaient les fèves, apprêtaient les sacs et caressaient le sang de leurs efforts avec une pointe de sourire aux lèvres. En attendant de voir surgir le blanc à la mallette d'argent, ces hommes ne s'occupaient plus des cultures vivrières. Ils n'étaient plus leurs femmes et les travaux champêtres étaient désormais relégués à la condition féminine. Cœurs et muscles aux aguets, ils avaient les oreilles tendues et les sexes bandés au moindre ronflement qui naissait dans la vallée en provenance de la ville. Comme une bande d'esclaves impatients de quitter les plantations pour un laps de temps au pays du bonheur, ils s'apprêtaient à implorer la générosité des maîtres du monde et la bonté des argentiers au grand pouvoir équivoque. L'argent du cacao est comme l'argent du démon, une manne maudite qui ne profite jamais aux cultivateurs. Comme une eau qui retourne à la source, l'argent des Blancs retourne toujours chez les Blancs. Il retourne toujours chez les Blancs. Santa Ana, la Florida, Palanda, Équateur, Antilles, Mésoamérique, 15e siècle, habitants des forêts d'Amérique du Sud, peuple aztèque au savoir maya, fève amère de la pulpe cacao. Épices de tisane médicinale, ô Saint-Dieu Quetzalcoatl, ô beaux ancêtres du chocolat, graines de cacao en monnaie des temps, graines de riz, de médicamentos, infusion mystique à culte de plantes, initié des empereurs aztèques, chocolat artisanal, doux liquide épais de délicieuses amertumes, offrande de cacao, honneur d'élu, prêtre de la fève. Toi, explorateur italien, toi qui navigues de brisure en brisure de bateaux océaniques de l'autre côté de la terre, tu t'appelles Christophe Colomb. Meunier, Poulain, Suchard, Camille Bloch, Barry Calbo, François-Louis Cabé, Linde, tu t'appelles Nestlé, Hernán Cortés, Côte américaine au violet d'Espagne, Van Houten à la presse hydraulique à cacao, mille miel de vanille en bouche des hommes, des reines et des enfants pour des saveurs pillées. 1615, Louis XIII dans l'Autriche, monarque des temps vagabonds, à la cour de France, fève des dieux au palais royal, dame chocolat, maître chocolatier et politologue de la langue, papille d'élite aux avant-scènes de la gourmandise, politique coloniale agricole, du vice et du crime écologique. C'est ainsi que Sao Tomé fut éventré, depuis les côtes africaines, au nom des Trinitarios, au nom des Criollos, au nom des Forestiers, au nom de la révolution du chocolat européen, chocolat, France, Angleterre, Pays-Bas, Espagne, Portugal, Belgique et tous les autres colons avaient envoyé des commissaires de foire et des armées. Ils avaient découpé des rivières et des forêts, des savanes et des lianes. Ils avaient décidé que ce continent était désormais le leur, l'Afrique, vaste plantation de cacao aux longues forêts battues. Bienvenue au championnat mondial du chocolat. Festival, firme, foire, marque, salon de Paris, de Genève, de Venise, de Berlin, de Bruxelles, de Londres, de New York, de Tokyo, de Montréal, de Toronto et même de Melbourne. C'était à eux. C'était à eux le privilège du plaisir des dieux. Eux, les consommateurs qui ne nous connaissaient pas. Eux, qui n'avaient jamais entendu parler de nous. Eux, qui n'avaient jamais entendu parler de nous, enfants cultivateurs. Ces grands consommateurs européens se contentaient de déguster nos fèves transformées, ignorant l'histoire de nos terres, de nos souffrances, de nos rêves abîmés, de nos rues de quotidiens écorchés et des milliers de morts qui jonchaient les plantations des villages du Sud. Nous qui prodigions la graine des riches à la sueur de nos veines. Encyclopédie de l'affaire du millésime chocolatisé. Hommage aux conservateurs de la vie blessée. Pierre Hermé,
Gaston Lenôtre, Yves Turiès, Alain Ducasse, Nicole Guerciou, Pascal Café, Jacques Torres, Patrick Roger, Anthony Kokoro, Philippe Uraka, Pascal Loga, Robert Linix, Nina Métayer, Jean-Paul Evan Fauchon, Willem Elema, Raymond Bonnard, Maurice Bernachon. Le rituel de la déchocolatisation mondiale en vigueur au Parlement végétal. J'avais 17 ans lorsque j'ai mangé le chocolat pour la première fois. Je vivais à Yaoundé et j'ai trouvé ça magnifique. J'ai trouvé ça absolument merveilleux. J'ai trouvé ça délicieux, mais je n'arrivais pas à croire que depuis tant d'années, que moi et ma famille, que mes oncles, que des villages se soient consacrés à cette culture pendant des dizaines d'années et qu'on n'avait jamais goûté le chocolat. J'ai trouvé ça délicieux et j'ai trouvé ça injuste. Ode à la mémoire de sang, fils de rat, abatté le millénaire aquatique, empoisonné la mangrove habile du Ghana, capturé l'unique poisson du Zambèze, estropié l'indélébile fraternité animale, saccagé l'ultime nudité de l'arbre à parole, dynamité les caves montagneuses d'or noir, déstabiliser l'atmosphère irritée des premiers temps, pris à vive vie de vie brûlante, piller les armées vierges et assommer le conservatoire souterrain de la dignité essentielle, aux hymnes cousus de la monarchie, contre vents et bateaux de ratissage, encenser le festin des océans doublement lynchés. Lui, chanter la domestication du reptile, fredonner le verset de la famille Rothschild. Lui, chanter encore et à tort avec Total, réciter le faux aux lèvres de la trompette folle, au disco mesquin des abîmes cinglés, au rock'n'roll étriqué de sang de soulier. Vive Monroe, belle épouse d'Elvis, laide, sublime, sublimissime, épilé jusqu'à l'os du label Occident, comme à la guerre des Hollywood trafiqués, comme à la mort cellulaire des terres injectées, comme à la démocratisation organique du cancer paternel, friandise humaine au kilogramme cynique, médecin de Medellin, hologramme de la fraude. Déclamer l'inévitable mélodie du désastre et sa chirurgie plastique à provision. Faites grimper sa bourse sanguinaire, lance drame au nom du chocolat, au nom de la forêt, au nom du pétrole, au nom du manganèse, au nom de l'uranium, de la bauxite et des éléphants de Côte d'Ivoire, et même au nom des hautes concrétudes des empires de papier. À gorge déployée, à coupe-tête, martelez-les, les peuples dissidents des Afriques, qu'ils pissent le sang saillant de la pénitence, vilipendez-les, vilipendez la serve sacrée des îles Congo, pendez l'infection de vos villes pour 1 million d'euros et répandez la tragédie dans les métropoles et même dans les moindres villages de l'âme humaine. C'est vrai la pluie comme on ricane du nez, oui, plaisantez depuis le carnage onusien de nos viscères jusqu'au bidonville du vice, buvez des tasses d'archipel glacés, des ligaments de pesticides boucanés et des tranches de saumon assaisonnées. Méprisez la quintessence des légumes. Vaccinez-nous, vaccinez-vous. Pauvres sarcophages de pantées édentés, tonnes d'amnésique à libertinage toxique, estampillez-les et nous à genoux, pour tout, telles de petites personnes, malgré nos croyances clouées à l'œil d'un inassouvi hurlement de loup. Camisole cannibale. Étouffez-nous, étouffez-vous. Fascinante fascination, anatomie de logo. Servez-nous des ribambelles de gamètes mâles, des bordels de chair mastiquée, des ailes de femelles au foie gras et des tiges d'épingles déguisées en purée de porc 16 fois sursalée. Ajoutez-y du jambon de vache clonée et même 3000 bonbons de synthèse longuement adulés. Oh my God, OGM que je t'aime. Puisque tu m'aimes d'amour éternel, muse d'excréments exhibés sans sable déviant, bébé ballon rôti aux appétits exotiques,
Elles rondes phoques écartélées au barbelé de l'Europe Afrique. Châtiment d'un ciel poignardé à la merci d'une agonie de masse. Qu'il pleuve du macadam en colombe de fumée. Que les hydrocarbures assassinent les Himalayas jusqu'aux tripes du globe. De quoi soumettre la galaxie au pied d'un seul paquet de dollars américains. Au pied d'un seul paquet de dollars américains. Boursier du bitume au pare-lame de fer. Décrocher la lune de son orbite, lécher la fente aiguë de son sexe doré et vender les roches de son âme aux enchères. Musée des afflictions hautement légendaires, allez-y, en âme et en char d'assaut, piétiner la fertilité primaire des enfances douées, braves gens fusilleurs des harmonies innées, col blanc de tueurs en expansion aux Nations Unies, depuis la souillure pimentée de l'an 1884, depuis l'une humaine traîtrise de Berlin, voiler le poumon sudiste de la planète et dynamiter la diversité des organes cosmiques, embastiller l'oxygène des continents jusqu'aux chutes du Brésil exilé. Portez des masques anonymes, brandissez des diplômes en encre de mine, déstabilisez la vérité originelle avec la Chine, inventez des pandémies mentales, pendez l'humanité à la chaleur massive de vos incinérateurs automatiques, puis à la voracité mesquine de vos vains appétits cloîtrés dans de vastes égouts turbulents, que des corps d'oiseaux migrateurs pourrissent enfin à l'abdomen du temps, à l'envers du vent, qu'ils périssent et pervertissent enfin les dômes ensoleillés et les labyrinthes de la mer Rouge jusqu'à la tombe, jusqu'à la moelle de la mer Rouge jusqu'à la moelle intestinale de nos humanités triplement cassées. Figées dans le syndrome des croix des accès, voici venue l'essence de nos bois sacrifiés. Depuis le tendon du Kilimandjaro jusqu'à la tombée des chevilles ostracisées. Vaste soleil noir des soleils horizons amputés, je suis le labourin des terres marronnes, cultivateurs aguerris du PIB mondial confisqué. Nous sommes ce riche continent braqué par 500 supplices imparables, appartenant à 500 fauves capitalistes du même nom et de sa mondialisation pourrie. Oh my God, que je t'aime. Puisque tu m'aimes à la mamelle éternelle, je m'adresse ainsi à l'araignée des tropiques, à la vénérable amazonienne des fleuves des Indes, depuis le traumatisme aigu de la forêt équatoriale en elle. Je dédie les suds à venir emprisonnés. Au panthéon de la salissure bancaire, je lègue nos longues langues aux dynasties méthodiquement dévalisées. Vers noir de nous, submergés d'eau d'aube exaltante enfouie dans la résonance tectonique de là où on ne se laisse jamais. Parce que la prochaine fois, un matin du jour premier, en conscience et en liberté, nous nous lèverons. Quoi qu'il nous fasse, quoi qu'il fasse de notre histoire noire, nous nous lèverons. Quoi qu'il nous croit là et endormis, nous nous lèverons. Quoi qu'il nous croit fantaisies éphémères, nous nous lèverons. Quoi qu'il nous croit pitoyables et fétichistes, nous nous lèverons. Quoi qu'il nous croit pitoyables et fétichistes, nous nous lèverons. Nous nous lèverons. Nous nous lèverons. Nous nous lèverons avec nous, avec tout enfant d'ici, debout, au nom de la reconquête subsaharienne, avec tous les dieux recomposés en un tout indomptable. Et chaque homme, chaque femme, chaque cuisine, chaque foyer, chaque salon, chaque palais, chaque lèvre, chaque langue, chaque bouche, chaque mâchoire, chaque firme, chaque marque, chaque entreprise et chaque multinationale du chocolat occidental portera à jamais dans la conscience indéniable de sa mémoire de souche, non pas seulement le brûlant germe des prochaines grandes révolutions africaines qui frappent déjà à la porte, mais également les traumatiques hontes des gens, les irréversibles sentences du sang des hommes, la putréfaction brûlée de la torture noire et les cynismes coagulés des écocides planétaires. Haute sueur des hommes dressés, nous, tiers-mondistes aux veines de cuivre écartelées, nous, terre sainte d'un continent envoûté, nous, menstrues de femmes africaines violées par les soldats des armées occidentales, nous, saignements martyrs aux sépultures réveillées, nous, berceaux de la civilisation, et nous,
de révolution menée aux belles féroces de la grande réappropriation de nous-mêmes. Tout comme dans les prairies esclavagistes de la canne à sucre d'antan, nos longs siècles de servitude hurlent aujourd'hui définitivement comme de furieux volcans pétris de 54 000 explosions d'inaliénables vérités. Va-t'en, gueule de chien battu. Va-t'en, va-t'en, va-t'en. I'm not your negro. Merci. Merci à Samy pour cette performance. Je pense qu'il va vous marquer définitivement. Merci aussi à la ligne.